Pasian in ah a worship nuam takin ah maw, hih bangin ah hong zangsak thei manin ah Pasian tungah lungdam hi ko banah a worship team te mimal kim Pasian in ah thupha hong pia ta hen. Ka cimul hong tho in ah, a ling dektak mawk kai ve. Bang hiam cih leh a den a i lasak laitakin ah bang lai-in ah hong lawng kha lian hiam cih leh, guh keute nangawn a hing kiksak pa ci. Amen. Tu laitak tuni-a i thugen ding Israel thu hong gen sawm ka hih ciangah tua tawh kituak lua mahmah hi cia. Guhsiate a hin kik hanga Israel. Aw, kim tu laitak a buai kei hi mawk ai ve. Pasian vangliatna. Guhsia i cihte pen Israelte a gentehna hi mawk hi. Israel hong nuntak kik lianteh a langte om thei nawn lo ahih cianga, Ezekiel a lian 37na sungah a tangthu i theihsa maw a thu teng. Tua hanga tua buaina hong piang thapai. Tu laitak ihmu thei lo lianga i om om. Guhsiate a na thawh kik hang hi cih tua. Khristiante i nuntakna bang phawk lo zel hiam cih leh, hih Lai Siangtho huna thupiangte mu nuam sing e. Lai Siangtho hunah nungta kha leng utsa mi ngei. I lungsim in ci zel ai ve. Aina, Mosi te hun lai-a Egypt ah salin a tangin a na lamdang bawl a Pasian in a gupkhiatna mete, sal panin a suahtakna tua hun khawngin a nungta hi leng maw ci. Tua dana Lai Siangtho a nungta ki-ut ai ve. Ahi hang bang kiphawk lo hiam cih leh, Lai Siangtho sunga thu kigente huna ei, Lai Siangtho huna a nungta hi lam kiphawk lo ve. Guhsiate tho kik ding hi a cih Ezekiel a lian 37na bup sunga a gen pen 1948 May kha ni 14 ni-in ah Israel a sisa Israel gam khatin a hong ding kik, guhsiate a thawh kik nai lian a ve tua. Pasian kammal a tangtunna. Amen. Tua Pasian kammal a tangtunna hangin ah Pasian ngiat mah in ah minthanna ngah tawntung ta hen. Israel a thawhkikna tua bek hi lo in ah, Isaiah a lian 66 a neu 5na, a neu 8na, nga hiam giat hiam lon ngah keng in ah. Tua kong gen sawm hi lo ahih ciang maw. Nen kik leu cin nga hiam giatna hiam hong hi dei ve. Tua sung munah ni khat in ah, ni khat thu in gam khat piangkhia cih na za ngei uh hiam ci ei ve. Israel pen lamet lo a thakhat thu a piangkhia ei ve. Tua kammal tangtunna, tua guhsiate thokik a cih leh Isaiah lian 66na thu a tangtunna hi mawk ei ve. Tua pen en i muhkhak lian lo hang, tua a pianna hanga thupiang, mite lungkim loin kibuai in, kikap in, kivat mai sawm in maw. Tua thu teng en tu laitak ciam kha, tuak kha hi ve. Lai Siangtho huna a nungta hi lam a masa in ah a phawk, i phawk ding maw, tua gen nuam ang hi. Khai le i thulu ding in ah hun zong hong sawt thei maw, zong tom thei. I thulu ding gen phot ni ei. Israel le hun nunung. Israel i cih ciangin ah khatvei le a gam gen nuam ang a, khatvei le a minam i genna hi a. Aina, i genna tungtawnin ah i theisiam ziauziau mai a. Tua munah bang om lai, Israel i gen tak ciangin ah bang, i Lai Siangtho in ah bang gen hiam cih leh Israel tungtawna hun piang ding, hun nunung ding pen kigenna a bulpi na hi mawk. Israel gam panin ah, Israel mite panin ah koi munah hong hi lai hiam cih leh Jerusalem. Tua munah, tua kimtengah, tun Israel kimtengah buai ahih ciangah ei Lai Siangtho hong tungkuan ding, tangtung kuan, beina hun, hun nunung i cih mah bang, beina hun hong tung kuan ding hi mawk ve cih nakpi takin ah hong phawksak hi. Zan ni ciang um taktak nai lo, nai mahmah ta hi ci, um zo nai taktak lo. Honpi khat kisam lai ve aw ci. Ahi zong tu zing ka thawh takte bang om leuleu hiam cih leh, US gam bup tengah sanda kipia ziahziah hi ve. Aina, tua zah nidangah bang New York khawngah tam lo. Sang minthangte khawng ahi pan. Tun, tu zing tak ciang a laisai, US gam bup ah hih zah taka mawtaw ah sanda piana, Texas khawng um mawh huai lopi khawng bang, honpi khat Ohio ah bel mu lian kha keng, no na mu khau diam thei lo, hong om lai ding. Israel pen a i Lai Siangtho i a genna, mi khempeuh in ah Israel pen langpan ding uh hi ci ahi ve. US in panpih bilbel lai ahih ciangah a lawmte na sawk nai lo bek. I Pasian a kihta luang US na kihta bilbel lai ahi ve. Leitung in. Ahi hang US nangawn in ah a taisan hun hong tung de ve. Taisan nuam ding. Mete, i Pu Biden ka thugen pen ahi bang pai gawp vakin maw? Ai, na khui tuan lo. Tua dan ding ngiat mah ka phawk teng maw zia. Maipi khat le lang mah ka na kigin ahi ve. Tua zia ka phawk teng hong gen ding. Maipi khat le lang cih cia auh lai bek ahi maw tua nangawn. Tua teng pen ban taka hong gen ding. I Pu Biden a tun tak cia bang thu hong gen tam a ka cih takteh, en gige kai ve. In, ka lungsim la pata mate i thei dah, US in ah Israel a langpanna hong gen tam. In amah la am pianpian ta la kilawm mai maw, i pu pe mu dah i mit bang i ci ciau ciau na. Hak mialmial kei lawmpa na. Oi, Hamas ka panpih hong ci kha tam ci a kam pana suak di. A US te na Israel te full support hi ung ci bilbel ahi ve. Amen. Pasian minthang ta hen. US pen Pasian in ah nusia nai sam lo ding hi cih tuan hong kilangsak. Khai leh Israel gam lim en phot ni, a masa penpen in ah Israel gam lim suan. I muh sasa hi, a mu nai lo zong om thei ciam. A masa penpen ah i pak tawh kiom, tuan a len phot maw suan. A masa pen en a khawlsak aw. Hih pen, hih teng ahi ve a kituhtuh uh maw. Israel gam, Palestine gam a cih. Hih teng pen tu zinga a sanda piana uh a bang phawk lian kiam, bang hong zai, a sanda pia khit a tawpna bang hong gen hiam cih leh, from the river to the sea ci-in. Hih sunga river Jordan gun pen hih dunga pai ei ve, hih Jordan gun in. Hih pana hih dong pen ko a hi ci hong pian ci. Tua a ngen uh ei ve a tawpna pan. Gun panin ah tuipi dong. Hih in en i theihna, i Lai Siangtho sung i theihna, hih pen Israel-te gam teng lian ahi ve. Hih teng kituh hi mawk ahi ve. Hih teng kituh le uh Israel-te koi om mawk tam? Mu tawh. Next slide, a gamlim en phot ang maw, a gamlim. Hei, hih Israel-te omna teng lian ahi ve sung. Dena zia hih a lui teng en leng maw. A lui teng. Hih lui panin ah hih lam teng hi leh, Israel mi panin ah Reuben tawh, Gad tawh, mete, ma Dan tawh. Hih teng thum pen Jordan gun i a mailam nisuahna lamah a om hi in, i Lai Siangtho i a gen mahmah. Gan lei hoih ahih ciangin ah ko hih lui galah hong kahsak kei un. Joshua tungah a na nget uh ahi ve. Ka gam, ka sate uh, ka gam hi kei, ka gante uh an hoih pia nuam ka hih manun ah a gal hong kahsak kei un ci. Tua lo hih dungteng pen Israel-te tam om zawk na. Hih sungah minam thum om maw, minam thum. Tua lo teng pen a nungah om maw. Khat hong pai leuleu. Tun, dena a lak kik nop uh pen en leng sun ia, Palestine i cih hih sung Gaza a kibuaina, Gaza Strip a cih hih a neu kiukeu. Palestine West Bank i cih, West Bank i cih hih a an kampak teng ci ne maw, tua lo teng ya Israel a dang teng. Israel tenah Pasian inah Israel-te a gam a piak kikna ahi ve. Tua pen amau na lungkim lo. Ahi ciangah hih teng a kido hi mawk ahi ve. Gam kituh sitset lian. Kuan gam nei zaw ci tua en di ve. Khat hong pai lai uh leh. Khat om lai maw? He, hih omna. Hih sung munah. Hih a tawpna na na let gige sak lai maw? Bang gen nuam kiam cih leh, leitang pen amau dena Israel hong suak, 1948 inah Israel gam hong piangkhia cih Lai Siangtho in a genkholhna a tangtun ni a kipan a zing cianga gal sim kipan pah ziahziah mete. Gal hong sim, lungkim lo hi pah. Nilkhiat sawm, Israel-te mah tuipi sungah nilkhiat sawm hi ngiat uh ahi ve. Tua hin Pasian inah i phawk dingah, en i sungah i Lai Siangtho Pasian inah Israel-te Piancil a lian 15 a neu 18 pan 20na sungah en leng, Egypt gun paninah Euphrates River gun dong maw, Euphrates gun dong na luah dinginah ka hong pia hi ci Abraham tungah a na piak ahi ve. Tua pen en leng Nile gun i cih, Egypt gun i cih pen hih khawng khat hong pai ding, hih khawng khat hong pai ding. Euphrates i cih pen ma a tungah. Tua hi ciah hih kuam teng pen Pasian inah Abraham tungah a na piak ahi ve, Lai Siangtho sung en leng. Tua teng pen a na tuh sitset nuam in, 1000 hi lo. AD 70 tak cianginah Romans a galkap tenah Israel gam ukna amau, Israel gam pen hong uk mawk ahi ve. Tua kipana Jew mite le a phuala omte maw, a phuala omte a kitheih loh nadinga, a khen nadinga a min uh hong laih Israel gam pana Palestine. Palestine i cihcih, Palestine i cihcih pen Israel gam teng pen Palestine ci-a na laih mawk ahi ve. Tua a kipan, tua khit takteh Muslim gam inah kum 400 na uk lai ve. Ottoman Empire maw, kum 400 na uk lai ahih cianga, tua a uk khit takteh England tenah hong ngah kik in, 1948 tak ciang leitang a hawm kik takteh UN te hawmsak in, UN tenah a dena a slide khat hong bek kik aw suan. Hi lo, hi, a nihna, a thumna, he, a thumna. Tuni a cian lai kiukiau teng, hih teng zong hi pah tuan nai lo hi ve maw, hih sang gol zaw lai Palestine ten. Palestine te a gol zaw lai maw, a tung inah. Tua teng hong khensak in, UN ten zong a miahtah tak dinga a na gelsak ci nei maw, a i thei banga. Tua pen Pasian gelna mah om hi ding. Palestine ten a veka deih ahih cianga, Israel gam deih ahih cianga tu dong a ngah zo nawn lo hi ve. Hin gal hong kisim zelzel, Israel gam a pian zawh 1948 a kipan gal kisimsim in galpi tamveipi tak om ahi ve. Ei theih bel a minthang teng ci mai ni maw? Chau-yat taihpuai ci ve maw? Ni guk gal kisimna. 1973, Yom Kippur mete, war hong om. Tua khit takteh om toto lai, 2005 ci ahi zong tua banga hong om zo, tun tua lo a neuneu gal kidona tampi tak om. Inah Israel ten zo zelzel ahih cianga bang, zo toto ahih ciang a gam uh kikekkek in a gam uh lian tektek ahi ve Israel te. A gam uh ngah kik dekdek ta a veka. Tuni sungah bang ngah nai lo hiam cih leh, dena i etna, Reuben te i tenah Jordan gun i nisuahna lamte ngah zo nai lo ve. Pasian i ciamsa, the promised land, ciamsa leitang tu dong ngah zo nai lo. A omna teng uh zong a ngah zo ding hiam thei lo. Hin Pasian inah Piancil a lian 17 a neu a neu 7 panin a 8 ah sim leng, hih leitang pen a suan le a khak, Abraham ii suan le khakte tungah tawntunga na neih dingun kong piak hi ci ngiat ve Pasian in. Pasian minthang ta hen. Tawm kum 2000 khawng om pak nadinga piak hi lo hi ve. Abraham, Piancil a lian 12na sungah sim lehang, Abraham zong Pasian in ah, tua gen nai kei zen phot ni, kamciamna a bawl tak ciang luahsuk, luahsuk ding tawntung a cih bang dong hi ding hiam? AD 2023 ciang bek hi ding maw? AD 1948 ciang bek hi ding maw? Hong pai hun ding ahi mawk ahi ve. Hun bei dong. Tuate khat gen le lo, Ezekiel a lian sawm, mun dang tampi a zong om in cin. Ezekiel a lian 36 a neu 7na bang om leuleu hiam cih, Edom made my land their properties. Mete, Edom minamte in ah ka leitang pen amau leitang suah hi, hong tuh uh hi ci mawk ahi ve. Tun tua teng a kibuaibuai. Edom i cih pen kua suante a? Jacob ii a sanggampa kua le? Esau. Esau suante pen bang hi a? Edomite i cihcihte. Tuate in ah ka leitang uh hong tuh hi. Tua lo a dang hon pia kha ding. Tua kituhna piang, amau gel a kilem vet lo mete thei. A gil sung pan a kilai pai ven, a nu gil sungah. Pusuak nai lo kilai. Tu dong mah kilai dih lo dia maw taw. Leitung hun bei dong a kilai dih ve. Information a ka phawk khat hong gen zal leng. Malaysia ka tun takteh khatvei lawmpa Khaipi tawh vak in ah laibu lei ka ve uh a, bang laibu lei ka hiam cih leh, Muslim-te ii a laibu, ahi a Lai Siangtho bu, Koran le Confucius ii a laibu maw, Analects of Confucius ci-in. Tua bel simgai, Confucius-te a simgai maw. In Muslim-te a pen bel sim in ah, laksim kai ve, bang hang, hoihsa lo, a tawpna, hih bang laibu peuhmah ci pai kai ve. A hang tua sungah ka phawk khat bang om hiam cih leh, ka phawk lai. Israel in ah, Abraham in ah, Abraham in ah, a ta pen, Isaac pen, meihal biakpiakna a piak pen, amau tua sung munah kua pia hiam cih leh, Ishmael pia uh ahi ve. Hih in i Lai Siangtho pen tua lo, a lumlet uh honpi khat om ahi ve. Tua dan a amau a na lumlet le, lumlet le ahih ciang a, dawimangpa in a nasepna a na liat mahmahna a gen nuam ing ei. Nidang ciang zong a translation, tun a translation pen a thak a hoih deuh khat a leita in a sim kik man nai lo. Simhuai le kilawm ahi ve. Pawlkhat maw, a zuau phuahna uh ci ding hiam, a man lohna uh maw. Amau zong ama mansa zel ahih ciang a, a simkhawm a, i na etkak ding. A nihna, bang gen nuam ka hiam cih leh, Pasian in Israel mite Abraham a kipan a a teel pen a mawk teel hi lo hi cih i phawk gige ding. Tun gentehna in ah, a mai gual, gual nihna, gual thumna, minam khat tek bangin ah ngaihsun ding in ah, gentehna ban ah a gual nihna mi tam deuh ahih ciang, ahih kei leh a mai gual ah mi tawm deuh ahih ciang cin, a mi tawmte hehpih huai e, a mai gualte teel ning ei, ci-a a teel hi lo ei Pasian in. Ngimna tawh Abraham Israel mi a piang ngiat dinga Pasian in a na geelna. A masa in ah bang pan ah Abraham a teel ciangin ah, Abraham a teel lai-in Abraham pen Pasian thu um na hi loin, Pasian thu um lopi man na samkhia in a omna Mesopotamia gam panin ah hong samkhia in, aina a ciamsa gamah pai. A sap lai-in dawi bia mi hi lai ve. Pasian in ngimna khat bawl nuam ahih cianga Abraham a na samkhia. Ama geelna, Sam a sap khit takteh bang, mete Israel-te tangthu thei, pai, paisuk a tawpna bang hong pai. Abraham suan, Abraham pana Isaac, Jacob aina, Jacob khit tak ciang bang, Judah aina, David i thei mete David. A tawpna kuang pai a, Joseph. Tua khit teh kuang pai, Topa Jesu hong pai ve. Ngimna tak tawh Topa Jesu hong pai khit takteh bang dong a ngim lai hiam cih leh, Topa Jesu ukna hong tun ding Jerusalem khuapi dong ngimna tawh Pasian in Abraham a na sap ngiat e. Tua hanga hihte ka mi hi, keima bawl, keima a hi a cih Pasian in a hum vilvelna tua hi ve. Ei ngiat zong Abraham a teelna, Israel a teel ngiatna pen nang le kei i gumpa hong pian theih nadinga Pasian in a ngimna tawh a na teelkhiat hi. Amen. Tua hanga Israel-te gamtat dan hoih gai het lo hi ve. Siang gen leng Pasian in zong hoih sa lo. Ahi hanga bang, Khristian i hih nak leh Pasian geelna, mete, Israel pen i panpih loh a phamawh na hi mawk ahi ve. Tua hanga panpih, panpih, thu ngetsak. Bangzah ta, tua hanga, Piancil a lian 12na a neu 1, 2, 3 a sim leng, bangci a Israel thupha pia i cih, thupha piate na thupha ngah ding hi a cih. Tua pen ei kiangah i theih loh laitakin ah a ngah khin ve. Pasian i thupha lian pen Topa Jesu Jew minamte na hong piakhia hi. Israel minamte na hong piakhia hi. Tua hong piak Jesu hangin ah nang le kei in a gupna a ngah kha hi gige hi. Amen. Hong mawk pian hi lo, Pasian a geelna. Tua Topa Jesu hong si in, hong tan khin in, hong pai kik takteh Jerusalem ah, aina, ukna hong nei ding ahih ciangin Satan in thei lua. Satan in tua na thei lua ciang Jerusalem ah buai cih takah a buaina, a kim tengah a buaina. Bang hang? Tua lai mun panin ah thu hong khen ding hi mawk ahi Topa Jesu. Tua ahih ciangin a thukhen thuak nading thei ahih ciangin Satan in phal lo, a khak theih zah khak hi mawk ahi ve. Bang teng tangtung ding a hun kician en a dongin a thei lo. I theihna ciangah bang om? Luka lian 21 neu 24na sungah Gentile mite hun a bei tak ciangin ci. Gentile mite hun a bei takteh biakinn thak kilam ding hi ci. Tua munah Topa Jesu hong bang tawh hong kizom ding hong tuahsuk takteh, tua ahih ciangin i hun mete, Gentile mite hun hong bei leh, kha leh khat gen leuleu ni in tun, den a i cih Pasian in ah Israel mite ngimna tawh ei le nang le kei Gentile mite, amau bek hi lo, Gentile mite in zong hamphatna a ngah nadingin ah ngimna tawh gel hi i cih mah. Tua ngimna pen a susia sawm a, a suksiat ding a hanciam den pen dawimangpa mete, dawimangpa ne. Jerusalem ah hong, Jesu in ah ukna hong neih tak ciangin ah amah bek hi lo dingin ah thu um e. Nang le kei zong tua ciangin ah Israel mi nam sawm le nam nihte zong ukna nei ding ahih ciangin Topa Jesu bek hi lo, Jew minam ngiat zong Satan in a huat hong kipan ahi ve. Tu khawng petpet ah a khuapan na hi zen lo. I Lai Siangtho sungah bang pana hong kipan, den a i gen masak Egypt gam panin ah Pharaoh in Jew mite Topa Jesu hong pian nadinga khanggui mete, khanggui teng a sattat sawmna hong kipan pai ve. Naupang Hebia minam pasal ahih nak leh thatlum ding. Aina, i theihsa. A maimang dinga na kipan ahi ve tua, a vat mai sawm. Bang hang? Piancil a lian 3 a neu 15na sungah numei suan in hong tuancil, hong thatlum ding hi ci, aman tua thei khin ahih ciang numei suan a khanggui hong pai nading teng pen vatan sawm pai ve tua pan. A masana a dang tampi phawk lai om ding. A nihna khat gen lai leng, a khanggui a khanggui ah a sattat sawmna. Esther laibu sung i sim takteh Jew minamte khempeuh, a vek khempeuh a vanmai ding pen Haman in ah a na hanciamna, Jew-te khanggui teng phiat sawm leuleu ve. A dang Pasian in Esther na zang leuleu in suahtakna ngah. Tua Esther i a omna pen koi lai khua hiam cih ciang, tua thu hong pianna Haman pen bang mi hiam cih, Amalekite mi a, bang gam hiam cih leh Persia, Persia gam hi a. Persia pen 1970 le 1937 kim, 35 ci om, 37 a ci om. Tua kim in ah ci ni, Persia pana Iran i cih, Iran, US lamten Iran cin, Iran i cih ah a min hong laih ei ve. Tun Israel Jew mite khanggui khempeuh, Jew-te limlim leitung panin ah sumai ding, phiatkhia ding a cite kuate le Iran-te mah i huhna tawh hong piang hi leuleu tua. Haman, tua Haman ci, Hamas. Hamas ahi zong, Hezbollah ahi zong tampi tak om lai maw. Tua teng pen thauhpan ci huhna a piapia a bawl pen kuate hiam cih Iran. Mah hun Esther hun pek pana thalup sawm hi mawk ahi ve. David kumpi in ah hong suak leuleu. David kumpi in ah hong suah takteh David khanggui kumpi gui zong kivattat sawm leuleu ahi ve. Kumpite nihna a lian 11 bup ah en leng, Athaliah a cih nupi nu in ah David khanggui vattat dinga kumpi a suak thei naupang, kumpi huang sunga om naupang teng pen vat mai leuleu ve. Tua sung munah Joash a kici kumpi hong piang ding pa a neu lai-a naupang kem numei khat in biakinn sung kum 6 sung na na sel, na kem ahih cianga Pasian in ah David gui phiat lo le ve tua. Topa i sung pai nading a khanggui pen sattat ding a hanciam, hanciam a hun a hanciam. Thuciam Thak hun sungah en leuleu leng Herod, Herod kumpipa in ah kum 2 nuaisiah naupang teng vat maisak leuleu ve. Khanggui Jesu hong pian hun tak nangawn takte zong vat mai ding. Ngimna. Tun a tawpna ei hun takte Hamas ahi zong, mete, thum lote in ah Jew mi limlim leitung pana phiat ding, phiat mai ding, susia ding a cih a hanciam kei uh. Tua hang na hi mawk ahi ve. Ahi zongin ah Pasian in tangthu a nei, Israel a kem Pasian ahih manin ah tu dong a susia lo, a mangsak lo. Ka mi hi, keimah in ah Israel a cing a kempa ka hi ci Pasian in a cih ngiatna tua hang hi. Tu dong Israel-te a man lohna. Ei mi khawng le mangthang ngel dih ve. Pasian in a hong kem kei le maw. Ei Columbus bang a midang tawh i gen, mi a gensia suak zel ve, ve nin maw tawh. Midang a ei hoihna gen nuam mawk hi cia. Ei a bang i naute na maw tawh Zopau pau teltel lai ve ciang. Zopau a awng ah kei Zopau siam nawn lo ci dan ahi zong maw tawh. Mun dang ah te kei Zopau siam nawn lo ci zong ci thei nawn lo hi ve. Aina, tua dan in, tua pen US i tun sawt nai lo. Jew mite pen a mangthang thei lua Pasian in kem kei leh. Aina, denai cih Titus Rome galkap mangpa in ah, Rome kumpipa in ah hawlkhia in leitungah a nunung pen kithehthang in ah om. Aina, tua hunah a gam uh, tua i Palestine i cihte, in ah na om in ah honpi khat na om a ci, amau tamzaw ci, amau gam dan a tun a gengen uh ahi ve. A Jew-te kihawlkhia ahih ciang a, tua hang a, ahi zong leitung teng ah hong kithehzak, hong kithehzak, hong kithehzak in ah tua sung mun panin ah cimang lo hi mawk ahi ve. Kum bangzah ta hi a, kum 2000 takte Jew-te a gam uh a ciak in ah Pasian in ah a na kepna hang ahi ve. Ei zong hong kep kei leh a kicimang lo ding. Pasian in ah bangzah taka kem hiam cih leh, ka Lai Siangtho mun khat ah, Malakhi a lian 3 a neu 6-na, keimah in Topa ka hi hi, a kikhel lo Pasian ka hi hi. Tua ahih manin Jacob tate aw, hong kisumai, hong kisusia lo hi. Pasian in a kamciamna tawh deihtak kem. You are not consumed, hong kivalhtum lo hi. Sal pana gamdang mundang tengah a kitheh uh tak ciangah mi lakah a kinetum ding. Ei mi, tun ei mi zong dia gente hi ve. Pasian in hong kem lo hileh mikangte lakah mikang i suah nading bel i vun tawh piang thei kei bek vakin, Asia dang mundang bang a om hi leng hong netum ding ahi ve. Aina i ngeina tawh, ahi zong amau hong kilehkik mawk ahi ve. Bang hunah hong kilehkik? Israel-te pen hong kilehkik a kipat pen Zionism i cih, Theodor Herzl a kicih panah Jew mite itna veina hong neih takteh, hih banga leitungah kithehzak mangzak mate, mi bawlsiatna tuak leitang i om nading gam i nei lo phamawh hi, ci-in ah tua lungsim tawh hong pai in Israel gamah a hong pai in ah, Sekuyasu bei kuan tak ciang hong kipanin, Zionism hong kipan, tua lai munah Israel gam a leitangte damtaka hong lei, Jew mite damtaka hong ciah, tua takteh a Naseyasu hong tung mate, galpi khatna hong tung, galpi nihna hong tung, galpi nihna hong tung, a diakin a i theih ding Hitler in ah Jew-te tan guk bang hong thah ciang, tua kim teng ahi zong a hon a hon a hong ciah ziahziah uh ahi ve. Tua hi ciah hong ciah in, tua sung mun pen i Lai Siangtho i genkholh teng hong tan, ka mi teng sam ding, ciahsak ding. Hi mawk ei, Pasian ciah un. Amau no a kem gamte aw, ka mi teng na kemna uh pan a khah un, ciahsak un, ci ngiat ei ve Lai Siangtho in. Amau zong ciah takpi ei ve. Ei mite zong hon khat ciah ei ve, Jew mi a kici. Aina, Mizo gam pana honpi khat a na ciah om ahi ve. Ka vengpa uh zong a ciah ahi ve, a tung lo bek amah. Ka inn uh tawh a kizom mate, Dampau a ci, Jew mi ka hi ci ngiat. Amah zong. Zomite zong cu leitungah mi khempeuh Jew mi bel a ki-ut dan hi ka ngaihsutte. Mikang namte zong Jew mi kei uh ci. Mormonte nangawn bang Ephraim le Manasseh mi ka hi uh ci. Ei mite zong Ephraim le Manasseh suante hi a kici ei ve. Honpi khat mah a ciah. I ngeina zong. Tua bangah a mun a mun ei mi sung pana a ciah zong om. Egypt pan honpi khat ciah ei. Aina, Ethiopia pana honpi khat ciah ei. A saltanna uh Africa gam a kithehthangna uh honpi khat ciah. Tun US pan zong honpi khat ciah na om lai ve. A gam uh hih bangah a buai uh tak ciang, Jew mi ka hi na, ka gam uh ciah ding. Tua lai munah a ciah ding Pasian in a samsam, a samsam lai tu dong. Honpi khat ka leitang uh a ciah. Jew mite mah a teng ngiat ding hi mawk ei, ma lai munah ciah. Koi sung munah gen hiam cih leh, dena i gengenah Ezekiel a lian 36, 37, 38 a banban, Ezekiel 36 sung sim leng ka mite a gam uh ah ciah ding uh hi ci. A ciah ding teng gengen. Tua teng pen tangtung khin mawk ahi ve. A ciah khit den a, galpi nihna kimteng, galpi khatna le galpi nihna kimteng ah a khon a khonin ciah hi a ci. A ciah khit galpi nihna a ven khit 1948 ciangah guhsia teng hing kik hi ci. Israel hong piang lian. 36na a ciah a hon ciah ziahziah na uh pen Pasian kamciam 36na hong tangtung ahi ve. 37 pen 1948 tak ciang guhsia teng Israel hong hing kik ahi ve. 38 ah bang hong om? Gog le Magog hong om ahi ve. Gog le Magog hong om tak ciangin ah bang thu hong piang diam cih leh Israel gam khempeuh, leitung gam khempeuh in hong um cih ding uh a, ngiat ahi ve. Vanmai ding a kipan hi ta hi. Tun 36 tung, 37 man, 38 hong pai ding hi mawk ahi ve. Inn tunte na na sim kik le. 38 khit tak ciang bang, 39 hong pai ding. 40na munah biakinn thak hong kipan ding ve. New temple, biakinn thak. Ezekiel in tua muhkholhna teng a na gen sitset. Tua in ah ei tu laitaka i om khiukheu lianna pen Israel gam thaka hong piang khin in 37 le 38 bawlsiatna Israel sim a vanmai ding a kithawina tua kim laitaka om. A hun lian a kician. Bangteh leitung hun hong bei ding cih a na kician nawn. In Israel gam a na piang khin. In bang hong a khat gen lai leng 36 ka gen nop khat lai-ah Ezekiel a lian 36 a neu 8na ah Pasian a nusiat lo a, a mite a ciah ding tak cianga i sungah sim leng Israel mual tung mate, mountains of Israel maw, Israel mual tungte aw, gah pha un, ci ngiat ei, gah pha un. Singkung singgahte nim ngiat un, na gam uh hoih kik un. Bang hiam cih leh ka mite hong ciah kik ding hi ci. Kigingkhol un, ka mite a dawn dingin cih Lai Siangtho in gen mawk a. Hong tung takpi, Israel-te tun a nim dildialna mate. Israel gam in ah tun leitungah singgah a tam puak pen Israel gam hi ci citciat ahi. Tua lai munah citrus ei pau a bang hi diam thei lo. Lengmaw dan ahi maw a thu dan. Citrus maina lengmaw namte a singgah lam a aw khat ten thei. Tuate bang leitungah a zuak zo pen Israel-te ahi ve. Tua teng kiginna. Lai Siangtho i a genkholhna tangtung va tung tak tua teng nei. Dena i gen Edom mite maw a kim a pam gam tengin va tuh sawm hi mawk ta hi. A gam pia lo, no a hi kei. Thukhupna a gen leng. Nai lang val tai cia thukhupna ka gen nop ah. Hih Israel pen dena hong kisim ding. Pasian in ah bang gen hiam cih leh a kamciamna pen bei ngei lo ding, tawntung kamciamna hi in ah tua Pasian kipsak nuam ahi ve. Abraham tungah kamciamna, na suan na khak Isaac, Isaac khit teh Jacob mate, na suan a tua sawnsawnte tungah kong piak leitang pen khantawnin na luah ding uh hi ci. No mi minam ngiat zong khantawnin ah keima mi na hi ding hi. Lai Siangtho mun tampi tak om. Tua khit teh Israel mite na gam uh ah kong ciahsak ding a, tua gam kong piakna gam na tun kik uh ciangin kuaman note hong hawlkhia zo nawn lo ding hi ci. Amen. Hamas ahi zong, Iran ahi zong, tampi takin ah domang ding a sawm hangin ah Pasian in ah bang kuaman hong hawlkhia zo nawn lo ding hi ci. Amos a lian 9 a neu 14 pan 15 na sim lecin kuaman na gam uh panin ah hong hawlkhia zo nawn lo ding. Israel pen Jeremiah lian 31 a neu 35 le 36 ah Israel pen leitung panin ah mangthang ngei nawn lo. Israel a manthan hun ding pen bangteh mang thei pan ding hiam cih leh ni kha aksite kisia in a mit khit tak ciangin Israel mang pan ding hi ci. Pasian kiciamna hi tua. Cikmah hun in ah Israel Pasian in ah khah sawm nawn lo. Tua ciangah sim semsem, sim semsem, kihawlkhia semsem ding a dang zo ngei lo ding. Zekhariah lian 12 a neu 2 pan 3 ah sim lehang tua tangthu pen tung lo ding kisa. Israel pen lenggah zu kham bangin a gamkima minamte in ah kham ding uh hi ci. Kham a, lenggah zu i kham tak ciang pil kei in ah vik nuam pah ci in ah kham, Israel kham hi mawk ai ciang Israel su nuam ai. Tangthumna sim leng suangtum mete, burdensome stone, mi khat a bawl, a nawngkaisak, a lunggiksak suangtum bangin ah ka koih ding hi ci ai ve. Israel. Tua hi in ah nawngkaisak ta ciang hih suangtum kei hong nawngkaisak den, likkhia nuam, nilkhia nuam, tua nilkhiat dingin ah a kipan gam mi peuhmah ka liamsak ding hi ci Pasian in. Ka bawlsia ding. Tua ciang Israel gam lang a pang peuhpeuh Pasian in ah hepkhiat ding, bawlsiat ding tua a na kipan ngiatngiat hi. Dena i gensa mah bangin ah Israel a langpang dinga a kipan khempeuh Pasian in a ban a bana nilkhia, hemkhia. Ai na, hong na hemkhia. I tangthu ahi zong, leitung tangthu ahi zong, Pasian tangthu, Pasian tangthu i Lai Siangtho sung ahi zong Pasian in ah tua a geelna khempeuh tang. Tua pen a na phiat nuam, a na phiat nuam Satan huhau a buaina a na om ciang in a tawpna dena Jerusalem hong lamkik masiah tua pen buaina hong om ding. Jerusalem biakinnpi pen bangte kilam ding hiam cih leh a Khristiante tungah a i sanzia bel kilamdang in ah, ahi zong a tamzaw i sanna Jerusalem biakinn thumna hong kilam ma in ah rapture hong paita ding hi, lengto ding hi hang. Pasian minthang ta hen. Jerusalem biakinn thumna pen hong kilam teh kua hong paikhia ding hiam cih leh Antichrist maw, hong piang ding. Tua hong pan, hong piang dingin tua in ah Jerusalem biakinn ah ukna hong nei ding. Tua khit takteh sawt lo a bawlsiatna hong om ding. Ai na, tua khit teh bang hong pai toto ding. Kum tul manna mete te hong paito ding. Tua ahih ciangin hih Jerusalem pen a lamkik ding tun Jew-te a kiging sinsen ta hi, a vek a ready. A vek a ready. A gawh ding uh gun zong ready. Pasian biakpiakna pia ding. Gamlak Vakna lian 19-na bawngtal san gawh ding. Maw, tua nangawn zong US pan lei hi ci ve aw tua. Pawlkhat in. He, a na nawn khin uh la. Tua lai munah biakpiakna a pia ding siampite zong ready ta hi ci. Siampi puante zong ready khin ta hi ci. Leitung hun bei ding a nai dan. Biakinn sunga a zat ding uh van le nate zong a kimin nei khin ta hi ci. Ahi zong bang kisam lai hiam cih leh biakinn mun ding kisam lai. A biakinn mun pen, tua a biakinn mun a lam nading munah Muslimte i biakinn mosque om mah ahih ciangin Jordan ten tua uk in, tua lai munah lam thei lo. Tua hi ciah Pasian hun a timing hong tun lian kei leh tua hun hong tung lo ding. Tua hun a lem nak leh biakinn lam theih nading a, tua ahih ciangin Topa Jesu tua mah en hong dawnkhiat a, mete, hong dawk a. Topa Jesu lo, sorry. Langpangpa hong dawk a. Tua ma a, tua hun hong pian ma in ah thum teng kileng to gai ta ding. Pawlkhat in ah biakinn thumna khawng a mumu nuam om lai bang maw? Topa Jesu hong tuah takteh tua biakinn thumna pen bang? Kisia dingin amah nungzui Antichrist le Antichrist in nop kei ua le Mangmuhna a lian 9na na sim leu cin koi dana tua biakinn sungah Antichrist ci mah, anti Khazih ci bang maw ei pau a. Anti Khazih mah ci mai ne, anti Khazih na. Tua lai munah biakpiakna hong pia ding ahi. Tua khit takteh bang, a hun a cin takteh Topa Jesu hong kumsuk dingin ei pen Jerusalem, Fourth Jerusalem, a lina koi kha dei ve i omna ding. Thum mite a. Ka gen nopna bang, Pasian hong tun ding nai mahmah ta a, Jesu hong pai ding nai mahmah ta a, thuciamte khat khit khat Jerusalem le Israel mite tungah tung saksak, a ni a ni inah, a thak a thak inah tungsak hi cih tua i phawk ding. Surprise attack a cih mah banga surprise caught up. Surprise a galsimna hong om mah banga surprise a laktona hong om dei ve. Tuate kua teng i pai diam? Pasian in tua masiah ka mite ka kem gige ding hi. US in a panpih lai, a dang pawlkhat, a leitung gamliante pawlkhat in a panpih lai, tua teng in a hong panpih lo. Tun US nangawn in pressure tam mahmah ve. Joe Biden i cih ziauziau sam a, i president pa din ngaihsun leng kilangpan ziahziah ta hi ciah, ama ding zong pressure tam in, a tawpna ah US nangawn in a, a la, a panpih zah ding hong panpih zo nawn lo, hong panpih nawn lo takteh, hong panpih nawn lo takteh hong tung ding uh a, Pasian, ahi zong Pasian in bang, keimah in Israel a cingpa ka hi ci, Late 121na. Israel a kempa keimah ka hi a, aina, sun le zanin a lusu lo Pasian ka hi ci. I Pasian in Israel kem dinga khahsuah ngei lo ding hi. Pasian minthang ta hen. Thu ngen ni. Kote hong kem ka biak uh Pa Pasian, tuni in ah leitungah a buaina tuamtuamte hangin ah nangmah nong tuah kik ding a naina thute khatvei kiphawksak kik in ah na thu nungtate tawh upnate khatvei ketkikna uh ah Pa Pasian in ZCC pawlpi mimal kimciat thupha hong pia inla, na lakto hun ding a nainate hangin ah kiging ngiatin, gupna thu ah kitel ngiatin a om zo dingin mimal kim thupha hong pia ta in. Pa Pasian, nangmah nong pai kik tak ciang laktohna zong a kihel ding mimal kim hong hisak ngiat ta in. Tua bek tham lo in ah na it minam le na it na teel nangma a keima a hi na cih ngiat Israel gam, Israel mite a dingin ah a thakin ah Topa thu kong ngetsak uh hi. Daihnate hong tungsak ngiat ta in. Lungkhamna, patauhna, dahna, kahnate panin ah na mite hong hehnepsak inla, nangmah ngiat in Topa hong kepsak ngiat lai ta in. Tuni in ah ka hunte uh nuamtakin gualzawhna nong piak manin ah ka lung uh dam hi. Ciah nading lampite zong hong kem inla, inn mun lo lum le ka vai tek uh ah a pai zo lai dingin Kha Siangtho in hong cing hong kem ta in. Jesu min siangtho suangin thu teng kong ngen uh hi, Pa Pasian aw.